Et bonjour tout le monde, voilà mon premier grand feu de joie. Ça n'était pas une belle affaire, tout était bien humide, très froid. Ce matin on a eu droit à une belle petite rosée à 8 h et à 9h30, 10 h, ça avait gelé par-dessus. C'était assez bizarre à voir. Voilà, ça c'est ce qui reste du figuier. Il y a une énorme pile, il me reste encore un tout petit peu. Là-bas, je sais pas si on voit, on va essayer de se rapprocher un peu. Les gros morceaux qui restent pour la cheminée. Bon, ça fait un peu de bois de chauffage, mais bon. Voilà, voilà. Le figuier et un pied de vigne étaient ici. Attends, on voit encore la souche. Donc ça, je vais encore le ratiboiser un petit peu. Et ce sera ici que je mettrai ma boîte aux lettres. Voilà, voilà, il y a quelques petites ronces encore, un ancien lavoir avec plein de tuiles. Oh, ce prix de fumée. Oh. De tuiles enlevées. Et puis ici, c'était la surprise du jour. L'enduit qui est en train de s'effondrer. Alors j'espère que c'est que l'enduit et pas d'autres mauvaises surprises. Voilà. Là, je sais pas si on va trop le voir. Mais pareil, il y a une grande fissure. Et derrière la fissure, le bois, on voit qui a été mangé. Parce que je rappelle, c'est une maison en torchis. Et comme ici, autrefois, ils étaient pas très futés, ils mettaient du ciment sur le torchis. Donc ça fait des bêtises, comme ça. Voilà. Et donc là, pareil, il va falloir tout défaire. Changer la poutre. Et voilà. Mais en tout cas, je suis bien content d'avoir ce petit feu là. Ça fait du bien. Ça se réchauffe. Là-bas, là, si on le voit, il y a un petit pot avec de l'eau dedans. Ça va me permettre de me laver les cheveux, de faire la vaisselle. Et si on reste un petit peu, faire une toilette avec de l'eau chaude, ça serait magnifique. Voilà, voilà. J'espère que le feu va durer jusqu'à ce soir. Je pense que ce soir, ça va être bien sympa d'avoir un petit feu comme ça. Là. Voilà les amis. Allez, j'y retourne. On va finir de mettre tout ce bois là-dedans. Et après, on va préparer la popote. Allez, bisous tout le monde.